nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe, myit ngwi simsa, kabu gara ai laban nhtoi rai u ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni August shata 24 ya, laban shani re, Jinghpaw shata, 14 ta, praw 2 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, ngwipyaw ai dinghku lamang hte, wenyi n-gun mungga kadun, online tara mungga, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara John Nhkrai Munghkrang shana ya na, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, kabu sharawng awng ai tsawra myit ngu ai Wa Sara Byin a matsun laika hta na, dinghku de ai lam hte dinghku a wenyi sak hkrung lam ngu ai lam hte seng nna, bai gam kran ya na nngai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, masha sak hkrung lam hta hkan nna, tsawra bungli shachyen ga ai re, yum ya hpung masha ni a kasa bungli gaw, dinghku kaw npawt shatai nna, shangai wa ai rai nga ga ai. Dinghku kasa bungli gaw, dinghku de ai lam hte, kata na mabyin ni hta hkan ai. Dai majaw, dinghku amu shachyen shagu gaw, dinghku wenyi sak hkrung lam galaw ai rai sai, laksan amu n re nga nna, Vatican zuphpawng kaba lahkawng hta ja ja anhte hpe shadum da ga ai re. Dinghku sak hkrung lam hte dinghku kata na myit hkrum lam hte seng ai laksan wenyi masing ni a lam anhte sang lang dan ra na re. Karai Kasang a shaman chyeju hte sak hkrung nga ai ni kaw Karai Kasang gara hku shang lawm nga ai lam anhte ayan myit dum chye ra ga ai. Myit hkrum myit ra ai sak hkrung nga ai dinghku ni a htingnu kata kaw Karai Kasang langai marai masum nga ai lam, ndai kaw shajat shalawm nna anhte myit dum ra ga ai. Shi hpe shagrau shakawn ai ni kaw Karai Kasang shang lawm nga ai. Dinghku num hte la shada tsawra ai gaw Karai Kasang a hpung shingkang hpe shakawn ya ai lam mung rai nga ai, nga nna tsun ma ai. Dai majaw, dai yan hte rau Karai Kasang hkum nan kabu gara shang lawm na rai nga ai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, shani shagu na kabu hpa hte mayak manghkang kata kaw shakut shaja sak hkrung nga ai dinghku ajet ni hte rau Karai Kasang teng sha nga nga ai nga nna, Wa Sara Byin shadum da nga ai. Kaja teng ai dinghku kata kaw anhte sak hkrung nga ai rai yang gaw, anhte makoi magap lam hpa mung n lu galaw ga ai. Tengman ai dinghku masha rai yang gaw, anhte a hkum hpe e hpa shingnip hte mung n lu shingkang tawn ga ai re. Tsawra myit a woi awn ai shara kaw Karai Kasang kabu gara angwi apyaw shang lawm ai hpe anhte myit dum ra ga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, tsawra myit hte hpring ai dinghku a wenyi sak hkrung lam gaw alak mi n rai ra ai, yum ya amu ni zawn sha rai timung, manu dan dik ai bungli ni galaw ai dinghku rai nga ai. Ndai yum ya bungli galaw ai shaman chyeju ni gaw, Karai Kasang shang lawm ai kun dinghku hpe grau myit hkrum myit ra shaman chyeju lu shangun ai. Ndai shada da a ntsa tawn da ai tsawra myit gaw, shinggyim hte Karai Kasang hte seng ai hpe shinggyin jahkum ya ai, nga nna tsun ma ai. Dai gaw Karai Kasang a tsawra myit hte hpring ai dinghku tai wa ai majaw rai nga ai, nga nna Wa Sara Byin shadum da nga ai. Dinghku wenyi masing gaw, Karai Kasang a tsawra myit hta shabawn da ai hkungran num yan la a wenyi sak hkrung lam mung rai nga ai. Dinghku myit hkrum myit ra ai gaw, dinghku langai mi lani hte lani grau san seng san pra wa nna, rawt jat wa lu na matu Karai Kasang hte rau ni htep ai hku sak hkrung nga lu na matu karum chyaw ya ai rai nga ai. Dinghku kata hpunau tsawra myit hte myit hkrum mangrum re ai myit jasat gaw, shada galoi mung asan sha mu yu hkat lu ai myit masin rawt jat lam lu shangun nga ai. Madu hte mung lam shagu hta aten shagu rau nga lu shangun ai nga nna, Wa Sara Byin shadum da nga ai. Hpunau wa hpe n chyu n dawng ai wa gaw, nsin kata kaw hkawm ai masha re nga nna, Chyum laika hta shadum da nga ai. Dai wa gaw masha chyasi rai nga ai. Shi gaw Karai Kasang hpe n chye ai wa rai nga ai. Htingbu wa hpe myi di kau ai wa gaw, Karai Kasang hpe mung myi di kau ai wa re nga nna, Wa Sarabyin Benedict 16 shadum da nga ai. Htoi nsam n-gun yawm wa ai mungkan hpe matut dingyang jahtoi ya lu ai gaw, tsawra myit sha re nga ai. Anhte shada tsawra hkat yang gaw, Karai Kasang anhte rau nga nga ai. Shi a tsawra myit gaw anhte hta e dik wa u ga nga nna, Chyum laika hta shadum da nga ga ai re. Shinggyim masha ngu ai gaw shawa dawsa hpe shawng shachyen shaga ra ai. Dai shachyen shaga ra ai ni gaw, dinghku di ai num yan la hte dinghku masha ni rai nga ai. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dinghku a myit hkrum myit ra lam hta, dinghku a wenyi sak hkrung nga ai hpe dum ra ga ai. Wenyi lam hta grau kung tset ai ni gaw, dinghku masha ni hpe chyoi pra ai wenyi lam woi kaw nna, tsang gang mat wa ma ai ngu nna, jahkrit kau ai ga n mai tsun ai. Madu gaw shanhte hpe shi hte shi hkan nna, anhte tau n chye n myit da tawn ai myit hkrum myit ra bandung kaw du shangun na rai nga ai nga nna, Wa Sarabyin shangun dat Ya matun na, Wenyi n-gun mungga kadun, online tara mungga lamang hpe hkam madat la nga ga law. Karai Kasang shi a hpung shingkang hte kaja wa nga nga ai. The reality of God's presence, God's manifest presence. Hkristu amyu hta tsawra ai hpunau ni, dai ni na anhte akyu hpyi sumru yu ai lam hta, Madu Karai Kasang kaja wa shanu nga ai hpe tatut hkam sha lu mi ga law. Karai Kasang shanu nga ai lam gaw kaja wa rai nna, tsawra ai hte hpring ai, machyi hkrum ai hpe shamai shatsai ya ai, hkiba hkrum ai ni hpe ban sa jaw ai, nsin sin ai shara de nhtoi hpe la sa ya ai atsam rawng nga ai. Dai ni na jen hta, Hkristian ni law law wa, Karai Kasang kaja wa nga nga ai hpe tatut matut manoi n hkrum yu, n hkam sha ma ai gaw, grai myit san hpa rai nga ai. Chyum laika hta gaw, Karai Kasang shi a hpung shingkang atsam hte hkrung nga ai majaw, masha law law a prat galai shai mat wa ai, mungkan bingra labau ni galai shai mat wa ai lam sakse law law hpe anhte mu hti lu ga ai. Mawshe hte shi a akyu hpyi ginsum prat kaw nna, Yesu a kasa ni a prat Pentekoste de du hkra, Karai Kasang shi a amyu sha ni hpe mauhpa lamik gumla law law amyu myu madun da nna, galai shai mat wa shangun ai. Madu Yesu mung, sumsing lamu kaw sha n rai, ndai dinghta ga ntsa e naw nga ai aten kaw nna, anhte Karai Kasang hte rau matut mahkai kanaw mazu nga lu hkra si hkam ya sai. Karai Kasang gaw nang hte hkungau kanaw mazum ai hpe bai jahkring la mayu ai majaw, shi kaja wa shanu nga ai lam nang hpe shadum madun ya nga ai. Yesu si hkam ai a marang e, hpa lam rai tim, nang hpe shi kaw nna n jahka kau lu ai. Karai Kasang nang hte ni hten nga ai ngu ai tengman ai lam hpe, na a myit masin salum mahkra hpe hkap la u. Karai Kasang nang hte hkrum nna, na a prat hpe galai shai ya na hpe kamsham u. Chyum laika ni hta yu dat ai shaloi, Karai Kasang nga ai lam gaw kaja wa re ai, anhte a matu rai nga ai, ngu ai hpe kamsham na lam n nga ai. Karai Kasang gaw nang shi hte hkrum kanawm na matu hpan da sai hpe kam u. Nam galaw ai lam kaja ai, n kaja ai amu ni a majaw n re ai sha, shi a chyeju san san gawp e sha, shi hte hkrum lu ai rai nga ai. Karai Kasang a shanu nga ai lam hpe sawt tam ai hta grau kaja ai sak hkrung lam n nga sai. Shi madu hta ban sa la ai hta aten shama ai gaw, Yesu madu hku nna nang hpe jaw ya ai, ngamu ngamai lam a matu npawt gaw hpan ai rai nga ai. Karai Kasang hte hkrum na matu shakut ai hta na a lit gaw shi hpe tam ai lam rai nga ai. Shi hpe hkrum na matu aten jaw ai shaloi, na a salum chyinghka hpe mung hpaw da u, shi a mungga hta kamsham u, shaloi kabu gara tsawra ai asak a hka hpawk hpe nang mu la na ndai. Karai Kasang shanu nga ai lam a gumla rai nga ai, galai shai ai lam hpe mung nang hkam sha na ndai. Tara Jahprang laika hta tsun da ai, na a matu Karai Kasang hpe tam nna, nang shi hpe mu lu na ndai. Na a myit masin salum wenyi mahkra hte nang shi hpe tam ai rai yang, nang shi hpe mu na ndai. Dai majaw, shi a mungga hpe nang sumru let akyu hpyi nga yang, ahkrung nga ai Karai Kasang a shanu nga ai lam hpe tam u, akyu hpyi sumru yu ga. Ya, Karai Kasang a shanu nga ai lam a mai kaja ai hpe sumru u. Asak hkrung ai Karai Kasang hte hkrum katut ai, nan hti hkrup ai mauhpa lam ni gaw, na a ra sharawng ai myit hpe mung jasu ya u ga. Shakawn Kungdawn daw kaba 16 daw kaji 11 hta tsun da ai hpe sumru yu. Asak de woi sa ai lam nang ngai hpe madun na nit dai. Na a man e hpring tsup ai, kabu gara ai lam nga nga ai, na a hkra maga e nga mu nga ma ai gaw, htani htana rai nga ai. Shi a shanu nga ai hpe tau la na matu, na a salum hpe hpaw ya u. Karai Kasang a myit hte bai nga ai lam hpe madun dan na matu, Chyoi pra ai Wenyi kaw hpyi u. Nang shi hpe tam ai shaloi, shi hpe mu lu na matu, shi hpe tam nna, shi a ga hpe mung hkam u. Hpan jahtum hpung tim dat ga. Na a matu Karai Kasang a hkrit hkam galu kaba ai hpung shingkang hpe nang tam mu lu u ga. Kawa Karai Kasang a man e aten mang mang nga ai kasha nang tai u ga. Na a Hkristan prat gaw Karai Kasang a shingkang shingwan hte hpring nga nna, atsam rawng ai prat tai nga u ga. Dai Madu Karai Kasang hpe matut lanoi sharawng awn ai myit hte tam nga nna, shi hte rau galu kaba ai prat de galai shai wa u ga, yawng hpe Wa Karai Kasang shaman ya u ga. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi layang jang ai mahkawn dai, Awng Padang hte Bai Wa Rit ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Tsawbung Jau Ginwang Hka Shang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Shili Jau Ginwang Nawng Lung kaw shanu nga ai, Cecilia Hpaulu Bawksin kaw nna, anhte Nawng Lung sara ninghtawng na, nawku jawng a matu, Nu Maria hte san pra ai Yawsepa sumla hpe alu jaw ya ai, Mary Lum Tse, ningrum ningtau wa hte, kasha ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai, myit mang ai lam ni hta grau nna awng dang ai, Karai Kasang hpe grau nna kamhpa tsawra ai, ngwipyaw ai kun dinghku tai nga mu ga. Chyeju dum shakram dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai jau aseng Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan kaw nna, amyu mungdan a matu magam gun hpai nga ai kasha Lasha Masut Ring Awng hpe, Karai Kasang galoi mung lam woi bawsin makaw maga ya nna, shi manu mai 12 npu hta, tinang a magam hpe kangka ai hte gun hpai nga lu ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Laiza Jau Ginwang, Jeyang IDP kyem kaw shanu nga ai Asumta Maru Lumban kaw nna, madi myit nyap kawsi hpang gara hkrum let shakut nga ai myu tsaw kaji kaba ni yawng galoi mung myit n daw n hten ai sha, makam nga nga hte shakut hkawm sa lu mu ga, pu ba ai lam ni ba hkoi madat hkam la lu mu ga, n-gun jaw kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing Jau aseng Bumsit Pa mare kaw shanu nga ai Cecilia Tashi Roi Ji kaw nna, shawng ningnan Wa Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, shawng lam hta madi myit nyap rai shakut nga ai myu tsaw brang ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte shakut hkawm sa nga lu mu ga, kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Cecilia Tashi Roi Ji hkum nan ra sharawng hpyi shang dat ai, Awng Padang hte bai wa rit ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matut hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai shara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai shara ni majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 090-4551-0477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shimlum lam hpe sadi na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.